Данный видеоролик не преследует цели задеть или оскорбить чьи-либо чувства. Ролик был создан исключительно в образовательных и познавательных целях. Берегите себя. Хьалхаме махкахой. Нохчийн пачхьалкхан хьехархойн университетехь кхоьллина научно-образовательный центр юннатских исследований олуш. Оцу Ӏилман кхерчан куьйгалхо ву со, Хабаев ИбрахӀим. Тхо дукха хьолахь оха беш болчу балхах доцца аьлча, тхо Нохчийн республикехь мел йолу къосташкахь, ярташкахь хӀума хууш, къаной белахь, баккхий нах белахь, цаьргара полевой материал олу цунах. Дийцарш а, ламасташ а, кицанаш а, вай къоман историх, бакъонех лаьцна, ширачу яханчу заман чохь хилла хӀуманех лаьцна. Дерриге а хӀума хьалахьош болх беш ду тхо. Кхечу махкашка дахар хуьлу тхан. Масала, Панкисехь хилла тхо, Гуьржийн пачхьалкхехь. Иштта дехьа ДегӀастан чохь, Аухехь хилла тхо. Иштта нохчий Ӏаш болу диаспораш йолу-йолчу метте, кхидӀа кхин пачхьалкхашка дахана цигахь долу хьелаш гулдан иштта Ӏалашо йолуш ду тхо. Масала, иштта вай Нохчийчохь цхьана юьртахь цхьана къаночуьнгара иштта цхьа хӀума дӀаяздечу хенахь тхайна хиъна долу цхьа хӀума шуна довзийта лаара суна, мехала хӀума хета суна иза. Махкахошна хаийта, хууш хилча, дика хир ду аьлла хета суна иза. Вайна массарна хууш ма-хиллара, борз нохчийн къоман шатайпана ларам болуш экха ду-кх. Оцу экханаш юкъахь шатайпана экха ду и борз. Аса цхьа жима а болуш таллам бара бина оцу борзах лаьцна. Суна 40, хӀинца гал ца валахь, со 52 билгало карийна суна, борз кхечу акхаройх къаьсташ, и билгалонаш бахьана долуш. Масала, борзо цкъа а шен да-нана дӀакхуссуш дац къанделчий, ша ижо ехначу борзо ша деана долчу ижонах дакъа шен дена а, нанна а ца луш, шен доьзална луш дац. Тахана цхьаболу адамашкахь дац и гӀиллакхаш. Борзо цкъа а шен регӀана юккъера борз ялош яц. Цуьнан доьзал кхуллуш бац. Яла а йоьдий кхечу гӀерана юккъера шена борз ялайо цо. Иза шатайпана гӀиллакх ду берзан, кхечу акхарошкахь и гӀиллакхаш дац. Борз гӀиллакх долуш ю. Цуьнан гӀиллакхах лаьцна жаӀуний, берзан а хилла дийцар вайн массарна довзуш ду. Борз тешаме лоруш ю. Борз цкъа хӀума йоам йиъначул тӀаьхьа 18 дийнахь йоам ца йича Ӏалуш ю. Вайн уьш дуккха а дара дийца, тахана хан яц вай дийца хьийзош дерг кхиниг долу дела. Оцу борзе хаьттинера бах цхьана къаночо: «Борз, алахь, хьол хӀокху дуьнен чохь Дала са долчу хӀуманех кхоьллина цхьа а хӀума яй юй те?» — аьлла. «Зеделлий хьуна цуьнан хӀумма?» — аьлла. Берзо элира бара: «Дера зеделла», — аьлла. «Вай баккъалла а ду хьуна, хьайл майра са долу хӀума карийна хьуна хӀокху дуьнен чохь?» — элира бара. «Дера карийна», — элира бара борзо. «О, вуй шега эр дарий ахь?» — элира бара. «Эр ду ша», — элира бара. «Къонах ву-кх», — элира бара борзо. «Ой», — аьлла, цецъаьлча, оцу къаночо элира бара: «Муха ву? Къонах хьол майра ву?» — аьлла. «О, хьох жайнахь йийцина ма ю, кхааннерчу къематдийнахь бен хьайн майралла, хьо мел майра экха хилла хуур доцуш». Борзо элира бара: «Воккха стаг, хийла. Ша ижон араяьлча, ша Цхьа лам хадочу хенахь, ша иссаза юха хьожу хьуна, элира бара. Кхерамзаллин. Къонах вуй, элира бара, цуьнан терго йинера ша, элира бара. Къонах ша исс лам хадош, цкъа юха хьожуш ца гина хьуна шена. Цундела къонахчун мах бакъ бац хьуна. Шел майра ву хьуна къонах, элира бара. Оццул беза мах хадийна-кх барзо къонахчун.